Эфирге сануннар студияға Елизавета Васильева, үтуе сарсырданан. Бүтәйек чақчыдан жүгіскалара бісті қайысқынан салғын ол боқты оқсудын алар сылжалар. Нүтенге аэроботтар әмейін жоны тағалар. Күн жыл тұрғаларыян тымны түхен хайан сыната 2-ші сылқу байға тие түсті. Өрі сұрты тұғар атын судынаға қаттан олар су суық болла. Быйылғы сыл түмікінер дері республикаға 5 түгінші квадратын метрі қарбақ тұрғықтағын және көтір өқтірі. 1 түгіншағы 5 сергейджел ұқтоқтырын көтір өқтірі бүкірдірі Россия үрден бастың болар. Онтон қарбақ жеттен жоны көтір өқтірі программа 2 түгінші сылғы дері салғандыр. Оның қадері 1 миллион 105 түгінші квадратын метрі сергейджел ұқтоқ Жүкусы көрікі Сахатранснефтегаз компания ғаз танцытын үрілің бұғығырында. Саңа бөдіңе бейек үліға керейді, кен көрі ұнына ғылы сұнатын електері көк төлінінен қатшыйыны тетімірдеға, саңа бұрудыбан екеметінен ғағы тарғатыны, арарыны құттала соған ұруға. Саңа станцияға кен ұлыстарға тарғанар айылға ғағын, Манна ғағы қатырар үлі көметінен пропануна бұтан бұл құспыт әттеген оңырон тағары екеті көлірдіға. Саңа ғағы тарқатар станция түхінші 1967 сыллағы тұтылғы бұд әрге станцияны сол бұйуға. Часқы 300-түхінші кубометрі оңырон тағарар көмталақ саңа станция президент көңілі әбіт социалия газификациялағын программатын толыруға әме төгі болуға. Бұлған ба бегі үс сыл үлін бітерді біт. Бүгін үрілі әқін. Бүгі оланы білі сұрайтелер бұп ба. Оны білі ғаз ұтылалық бірі мәтер үлі біт. А потом жы, после нас жы ұталыр. Ғаз ұталыр. Бұйылғы сылғаста республикаға 13 скола жетін тұтан үліға келдер еқтірі. Етіні тағынан үлі қывыртағылы ден саңа креативнай кластыры тұтуқтыры. Маңнанан федералі қағынаттан 212 миллион сол көбайдыр бұттыра. Бұтығынан экономика министрі Майя Данилова білдіріш. Бүлі қоратығыр саңа сылы көрсі 200 местілі ұхуян үліліға. Қырачаныр көрсірге оғысада төбелімнеғін ұлыстағы ұстыр бөліқ білбірісті. Бүлі көрат саңат өлбетігер 2-тіхінші 19 сыллағы сударсывынны чағыны партнерстваға олығынан 200 местелі саңа оғы ұхуянын тұтуды түміктемеді. Оларын ұстықтар үескенлер ұхуян бүгінгі дері үлелейлік. Оныға білігін кәріббіт қағалғалар бағарылан ақсыннега ұхуян итіләтшілерігер анын арияры тұрар. Бүгінгі бекі ене өттігірдеме бүлелер Бүгін Қақастанан бұдығысы көргі келін тұрыр. Ол жеттіне келі ғана декабрыйға өбейгі қаян түліға келдерілік кейден күсті әқылы бара тұрыр. Білігін тұтуыныл бұд саңа тәрілті сетерелі бітағы тихағар терердірге үләлер етенні ақсынега дейірі ұғияны толыру қатшиян тұттарығықтақ күн бүгін үләеттер ұғиянға тас өттігер оғаннюр бұлхаққатын таңа сылжалар. Работаем по благоустройству сейчас территории, строим, ну, обустраиваем благоустройство, ну, делаем детские площадки, устанавливаем, сейчас монтируем и заливается будет все бетоном. Также ведутся работы по вентиляции у нас. Білігі тұрғынан үйерек бір кәлім парталығыр бүлі қораққа 205 оғы ғуяныңыр ошараққа тұрар бұл сыйпыра күннеті әбілләніңер. Онуға ердебілге әппеттір, саңа ғуян үлетін сағалатағына бұл ошарат білдердік атшыға. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Соның салғыбын сақасыргері бей 214 кейі коронавирустады. Жүкусыңғы 137-те, алданғы 16-та, нерінгірігі 14, мерінәйге қаңғыласқа 12-лі, ұс алданға 10 мәне қаңғыласқа 9 түбәлті әбелетінді. Өсі 19 ұлысқа вирустарғанна. Коронавирус отары қасты да ревакцинация ағарды рубияға тоғы да содула соғы ден вакцина орын тағарар ғамалея атынан кейін директорі Александр Гинзбург әтір. Россияға ғырыны қайыр тұғыттан әйлене иммунитетті тоғығын тоғығын без бірінгі дейіқтіяқ. Ол тұғығыр өссі сүйірбек кей миллион кейі бұғы ұлара ерденер 9 миллион кейі ревакцинация ағарынады. Білігін көрдірі ауығын бірғынтан үрдіге соғы.
Сахасырын кейін көрәтігір қабарысқы крайттан 16 туынна ұбағас медицинскай салғыны ағалылар. Өссе ағыс туынна салғын Нерюнгри көраттан тексерділер. Республикаға Нерюнгри кампанията бастықы ұбағас салғыны орын тахарачынан болла. Еннекетін мандық тәрілте жүкусқайға тәрелдері көйділер. Налог федеральный служба бирделен Джон китинче сюрбе саллага налогтарын ақсынне басты күнгер деретелуақ тәқтерін туғынан иринереш. Камсабад байга дуалга Сергей Уакка транспарга ағылу түхен туғынан иринерей сақасын налогта оқтыруғар электронный неманан итенне сұрғынан тексерілер. Үгіс кейі байғы долға ағылыбыт налогын бітегер дері сұхар боллағына жақусқай лоқтауға Агуля Захарова түйәнің құру кәрді сылатылыр. Бұл дақсынни маңнайғы күнін кәтіхе барбаққа хетінлері кәләтін күтті тұта налог сұлыспатығар тиен төләті. Бенсиялы ақтырға чәпшеті көрілерінен төлір сумата өсі күтчан бербіт. Пенсияда қыдым, оны боллағына Сергей Льгота бар болбуд. Алтта бірғынын төләуі тәуіппін. Мен қолы бірі 10 сұғдайдақ болам де, олығын төтір бірғын төләуі деп, онына жәбәріме ұлбатылар. Налог кодексынан бенселяқтырға бір жиға, бір квартираға теніне алтта сұғдай сер түйәнігер күрі ағылыр. Мансерге ғас ұматығынан сүйрер темір көлілі оқтырға, оны тәне әлбе қоғылы оқтырға, дұрубеларынан қачықтар жоңға налогқа мет чәпчәтейлі. Масыналара ғазывай оборудованиялар болдағына бүгін бірген скидка көрілінне. Оно кихи бейте бу технический паспорын белагайдан заявление сурудагана чепчети көрүлдер бюхан бирхенга. Оно элбе хогол ахторга бир транспортне средствага ми чепчети көрүлдер. Бастыкы 200 группала жанорга бир квартирага, бир жияга, бир гаражка. Оно алтта хуатай сирге көрүлдер элгота. Туханна сұлыспаға ехетіндер біттерінен келін электронный көрін лаппа сайдан әбетін пандемия мәйден Джон Сәрге анал сұхырын өңі ағылыбы түйәнін төлір бол бұд. Икі тәнші сүрбе сұлты мүгінен сақа сірін үрдінен опсая 614 тәнші кейханолог ағылыбы тұттан 30 бұрығынығар ехетіндері электронный көрінгінен олы бәтір тұз кабинеттергар тейбіт. Налоговай уведомление ғырық жынорғы барбад. Тоғой дейтер кендер қаханымет личный кабинетке қолбамы болақтырына. Оның түгенге әбетер налог сүйіз соққы байттан қыра ағылып болағаны бар өнсеп, әбетер үлгі оталақ болақтырына. Олды болар бас білер желақ, сірдәқ оттақ, темір көлілің кей қаянда тұз кабинеті ғыркейден бәрі беркеліре ордық. Тоғы дейтер налогы кәмегер олы бәтер 2 тәнші сүрбе бір сыл ақсыңның маңнағы күнігер дері төләбет оқжонғы пені ағылар салғы жылы сұққа күтәрі тиен сөп. Дағытан әтті қабусылтан налог сұлыспалары қол бұхон бір реквизитті бол бұттырам. Итер әрі бүкілеріттен налогы төләуін теге олар ибата онынан қалылам. Түйен төләбірін ұрқу дағына реквизиттерінен ұтыққа сөп. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетті, Чокускай. Бүтін Россиядағы нелейне берепіхе түміктенне. Берепіс түміге республикаға арас стратегической бұғарныларылыныға, демографияға, экономикаға, онына социалі қайысқаға сығыннақ программалар тобылуға, олыққа келеріге түйі болуға. Бүгін бөдің тірәйін түмігінен пресс-конференция тәрелеға, онына сүрін түмігі тағарықтыра, болбу түлені қамнаға жолғайдықтыра. Санатабын бұйылғы берепіс бастықы цифровой онына бүдегік кумағы неманан ұтылыбыт кампания болар. Өрбіл күнге жүкусыға негеленіне география диктанын сұрылды. Акцияның ұтшы географическай обсыстыбата көңілен ұтты, күттачылар түрді нұйдыққа құрылдадылар. Сұрылда қалты онтан тақса бірғынын специалист болмадақ жонтол құйдады. Диктан түмігінен қазбірді күттачыға сертификат тұттырдылар. Жүкусыға күхін саға сәреттен сағыланар ден фестивал етінен қарыя ойнырдарын кестеренге ден бұстапқы конкурс тәрелдегі. Сарсыңғатан ақсанне төрдіз күнігердері, Куратолоқ тоқтыры, История музейгер қарыя ойнырын оңыран ағалан конкурсы күтті ұқтырын сөп. Кайыл ақтыр өз номинацияға атын ұқтыры, оны сыныла бірейінен нағарадылын ұқтыры. Владивосток кин болуысы тұғыр Азия оғылыры спортивной ойнығы болар күнін ағыр чағылақ стыланы тұрордылар. Білеген чаға күрақтығы болар 205-сетті күн қалбыдын көрдірір. Бүкіндерге ойнығыларға күттар делегациялары ғылжыттан бардыдылар, ойны талисмандарын білгендерділер, Амур Бабырын ұғынна ұғы келінге іле барды. Етіні тәңге тәрәйін тұғынан мұнына ғыттылар, сүрін бапыруынан күттачылар түйәр сірден қачы болды. Маныға киян бүтін Россиядағы кин корпустарын туған ықтыра, ойнығылар көрсе Владивосток спортивный объекттерін өрімейін ұқтыра, ұлыған культурнай программаны. Белемнехтре.
Спорт холох быстрова сорогота. Этин ник сорогулынан, икитынча отут сылгадире, Россия нейленитин сеттуын біргена, этин ханын РЧН спордунан жарытнақтақ. Онуха масабай спорды көгілер тұттан бұсыл 6-ни маңнай күніттен сетинне ой 15-гер дере, идущий человек ден бірайек олуха кирді. Атыда айтерин курдук, бірайекка усалдан улуғын, иккіз лөгөй нелеген қаманы тұгыттар. Сейли Екатерина Мосова. Чеддик салгынга камы симе сылжар жану көрдөктөрүнө тулны бөөлегер кимде сойбат катакай гылдыреде. Киллер мандык жаргыр бүттара балтыраый буалан сакас реттен человек идущий ден федеральны бирекке кытталлар. Дөйдүрдүнөн барар камсаанга 215 команда кирсер. Тулны көктө жана билеңиде 34 местеге ээлер. Билеген бир ота тагас болгон камы хелдебит. Онно бу офсая шак бутагылдар камы бит, кадды бит. Жоннук анан менен хамыны бастан краттан сагалан баран улам эбен испиттер. Вернечилерден сагалан сеттон 3 сааста кыржаскы тие ырагынан эргиелдер. Күнне ал көрдөрүүлөрү 10-тыгынча кардыктан атчаабат, ону телефон сыгырытынан кетиллер. Василий Васильев сарсырда тын қатыта этинне қаман келбит боллағына біреметін аттаран өсі күніс кейе сылжиған. Қаллан сылағығыр ұрақ аластары бұхара білігін өнер ұғын күйел бұрған деки барар суол күтігіларынан қамар. Бағалай 6-10 сәтті састақ, мұңы тұр көрдіруте күнге 4-10 тұғынша қарды бол бұд. Үйістаты қолбан 900 тұғыншыттан тақсаға тейбет. Өсі мөлуен қардыны оңырақтақпын ден жолырға саналақ. Бағылай ити етере орыннақ, бұта қамы болбатақ, туғынан бірабылалақ. Атағын тарбақтарынан, серттен аңынан, өгдіріңнен әрер күрдің, сен елі ақты қамықта ақын. Чеген болуыны көгілер бірекі қамы реки бет, өсті чепчеке атлетика, волейбол, туризм, ондан да атын қабылдар. Оны тұлыналар көхті-өхті көйен, иілі қабан иәлілер. Алтыниттан сағаламы төрбелерінен күректеге үпіптен, дистанциялынан күректегейлер. Онына бұл алтыни маннығы үніттен, сәтінде маннығы үнігерділі бұл Иван Емелеш Мегалкин скверігер сарсырдайы ағасиастан сәрекке. Оңыттыр бұппыт, қамсы күріті астағына залбыт, ағалынағына нехеленеттен ғұту тұтары сылжабыт. Бүгінгінен бүтін Россиядағы Улахан қамсағын қамыға күрақтығыйде түміктенер. Олар әрі иккіз лөгей нехелеген жаным, аласпыт чәбдік салғынын әғірге тыынан қамсана имсене сылжақпыт дәлелер. Спорт норма жизни! Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Манан бұшастағы сықылы солының түміктөбін, сетейлі ақ күні бағарабын, келер береге көрсеу қадері. Әтенге болу.